Hola amigos y seguidores de Mecánica USA. En esta ocasión, otra pregunta más de nuestros seguidores de las diferentes redes sociales. En esta ocasión nos llaman y nos dicen que el mecánico le dijo de que su motor tiene misfire y quiere saber qué significa. Bien, misfire significa cuando se ha perdido la operación de algún cilindro. ¿Cómo supo su mecánico que tiene misfire el motor? Seguro que tuvo que llevar a cabo un diagnóstico. Tuvo que utilizar un escáner, conectarlo al conector de diagnóstico para poder leer los códigos. Y obtuvo algún código que le indicaba misfire, uno o más de uno. En esta ocasión quiero explicarle que cuando uno utiliza el escáner, cuando se enciende la luz de check engine y usted obtiene misfire, puede ser de dos maneras. Le puede dar a conocer el escáner el misfire individualmente, o sea, puede tener misfire en el cilindro número 1, pero también le puede decir que tiene un random o un múltiple misfire, o sea, más de uno de los cilindros están perdidos o están fallando. ¿De qué manera lo da a conocer el escáner? Recuerde que cada uno de los cilindros está identificado con un número, que es el código. Si en el escáner usted encuentra el código P0301, significa cilindro número 1 misfire. P0302, cilindro número 2 misfire, P0303 y así sucesivamente hasta llegar a 8 cilindros. El octavo cilindro sería P0308, cuando está afectado el cilindro número 8. Pero si le da a conocer un random múltiple cylinder misfire, entonces sería el P0300, cuando uno o más de uno de los cilindros está sin operar. Pero recuérdese que ya el escáner nos dio a conocer cuál de los cilindros están misfire o están fallando. Entonces nosotros debemos de identificar el número de los cilindros en el motor para poder llevarle a cabo pruebas a esos cilindros que nos dio a conocer el escáner. Si nos da a conocer el misfire en el 1 y en el 2, entonces nos concentramos en esos dos cilindros en particular, en el número 1 y en el número 2. Podemos llevar a cabo prueba de compresión en esos cilindros para determinar si el problema es interno. Pueden ser válvulas, anillos o empaque de la cabeza quemado. Pero si la compresión es buena, arriba de 125 libras en cada uno de estos cilindros, entonces el problema puede ser externo. Podemos obtener alguna falla en alguna bujía, en alguno de los coils o las bobinas o los inyectores o algún vacuum leak o entrada de aire. Entonces nos da a conocer cuál cilindro está misfire para saber dónde se encuentra el problema, internamente o externamente. Muy bien amigos, recuérdense que misfire es cuando el cilindro deja de operar. Por lógica, si deja de operar, el motor empieza a temblar. Y también la luz de check engine se encenderá en el tablero, indicándole que la computadora ha detectado una falla, bien sea electrónica o bien sea mecánica. Esto lo sabremos cuando llevemos a cabo un diagnóstico a través de un escáner. Para más información, recuérdense de visitarnos en Mecánica USA.